Choko nyora wense ubago soma chiskuru chobo bundi echoko ena na amaigeri ase abanyagitari KMTC na boiga amaigerio asa borokyo ba TTC nigo bisi ya CDF imeye bunge nyari bari chache ya chakiro murobirio bwoko ena na chichek chibasari gochiase baria baichoretie imeyo bisi ya CDF omochie usasensemo ya Kiombo korengana n'umunyakerugo gwekiganchage chibasari Peterson Nyambane nigo aereire iguru yo murobirio yibuna enchirayemo neganga y'umujumbe umusikiza iri janda no kumuikirani gose no guchigwikirania iguru y'ibirengo by'ikisemi imeye bunge yo Mosakito Petuel Machini na manganayo ase obwagare bunenchiremo yo gwikirania ogusira gutya saboro kigo habali bakorwa chinga cyo konyora wense nigo chikuri rero yabisi yo muchumbe bwebunge nyari bari chache insi kiganzi ya CDF banyako bakwena na chicheki chechi basari kujya saboro kigo bechiskuru cyo bubundi Jiria chikwa na maigiri gocha saboro kia nabo igo chikwa na maigiri gocha se abanyagitari. Lero tuwabwa tomoyega bwoko ina na chicheki chiabana bechi college ubare KMTC National Polytechnics and TTC. Lero tuwanyorire na mbere nyinge asenge njoko ina na chicheki okonya abana baita bagendrete ko babakolani aseji institution yechitu abeire to commission okwana ekerekyo nigobono omotenenene asabisi ya CDF inse yekeganchekyo gechi basari Peterson Nyambane nyakabaga kwerra yenegangeyemo yo gwikirania chira baririte eri gusira chisemya sebungeyo yanyari bari chachingana ye wokoboko noyomo babakwanire kuri asabisi yo muchumbe Zahir Janda igoro mwaro chibali mbarase mangana yemitandao umweshimiwa na naliganitia banafunzi elinde bacherera ko ichicheki cyabo kibasari checks kurwa service ya CDF keka na headquarters cha Nyaribari Church igo exercise mbya keka ndrate so far na ndende togote yabantu boito bagendera nyagocha elinde bawo ichicheki eji because mumaete mweshimiwa buna wa promiseti oikaga ndeko beko wetereke kanche ya CDF elinda abana boito banyale kokonyeka wetera masomo kurengana no munyakerogo yo niganyakabuga kwerra amakong abanyako gwetera chinga kibaye nkonna chicheki echo aseno nyana batebre nigo barachikogaya ningani yo erikero yomo onyakabaga gwichuria anyore ebasari yae obotutukanu mboro oboke asenge njokero kende onde naro ogotoko ta pride boronge kurengana buna machikare goteba ekero togochikorigero litwanyora nga ta pride boronge igo tari likely koego nabo konyora nga nere nabwate okoboria lakini rende nabo tokomuchikani nende twamubeka boronge kurengana buneganiri Boigo korokyo mogokobo nigegati yabo ibori naboigo bali banyora chichekecho banyako bagwakera umuchumbe mbiye muno asikirenga kyo gusira chisemi naboigo asikire yo kwenekinga mbachikonyako bakogenderia asama somabo naboiga masomo yabana babo Chinagire mbiye muno nakiri kuye cheki umwana onega usoma KTTC na yo najete kuligirira simi nkanyora nga chicheki nguru buchirero nakire mbiye muno sana Nande ndate musimi wetu tabwati upagusi ekwero ndwense wa apply igakoyenyora munabona nchi ona apply ta bana babiri nana banyorete bonse egolende otokumwakira ngambye mono nyasamusiseni naenda gendera gukora iginte kagenda tokora iga nimeshukuru sana aso mwana kale chitorokonya chimburete bono nsukiri bono nyana akonyora chinke ntamwiranirie kate ngwakira mbye mono nyasamusiseni naende tolengererwe chimutunga nkike kuchikoba Yongwa kero mwesimi osairi chanda ngambia mana sana asogotoa echeki abachukuru bane basome naende mwesimi ngambia mana gendera tobwati upagusi korutaracha abantu monsibina abao bagotenga ntutam serikali yeito ekwenda na tutam naende ngotenga tuoko twara kwasiwasi nda yora kurusha montara iboru kurumba. Tumefurahia sana kufika hapa kwa CDF kupata basari. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu Chanda. Tutam atumwachi tuko naye hapa kwa hapa. Nimepata cheki ya 5000 nashukuru sana mtoto wangu atafanya mtihani. Alikuwa amefungiwa nje. Reporter ya Soko TV kurasi chobis chinene chekiganje ya CDF yebunge Nyaribari Church asomo choke mbwe county ya Kisii. Litera na Pethuel Machin.